ibe ngawo amashumi amahlanu amadoda anobunkunkqele ekucingeni ukuze amkhangele umkhonzi kaThixo kungathi kanti umoya kaThixo umphuncule ezintabeni abe ngoku udinga uncedo kuthi le ndoda yathi ikhona akanjalo uThixo madoda esithi la madoda ewe sikuvile nembali sivile kodwa le nto ithethayo ayizange yenzeke ukholise nathi le ndoda ithi madoda inceba kaThixo nothando nendlela zakhe zinqabile uThixo ewe bantu bethu kunjalo kanye kodwa le ndoda ngenxa yenhloni yawavumela lamadoda isithi kuwo hambani ndiyanikhulula ndidalwa zintloni hambani ke ngoku ahamba lamadoda kodwa ekuhambeni kwawo abuya ngaphandle kwakhe umkhonzi kaThixo waphendula lo mfo esithi bendinixelele zinqabile indlela zikaThixo zilikhozi ezibhakabhakeni indlela zikaThixo zinqanawa elwandle ewe bantu kwethu kunjalo kodwa eyona nto esimingayo namhlanje mphulaphuli welizwe FM ngenxa yenhloni lo mfo wavumela ewe bantu kwethu kunjalo inhloni ziyakunceda ngoba ziyakukhokela kumaxesha amaninzi ewe bantu kwethu lento ingumntu zinhloni zakhe ewe bantu kwethu kunjalo nobungakanani bomntu ubungakanani benhloni zakhe okokuba ungumntu uyakuba ngumntu ngenxa yamandla enhloni onawo mphulaphuli nokungabi ngumntu kwakho nako kudalwa linani lenhloni onazo ewe bantu kwethu kunjalo ngenxa yenhloni mphulaphuli inhloni yinto edala uba ahlangane omnye umuntu nomnye umuntu ewe bantu kwethu sele inhloni ziyanceda ngoba ingqondo leyona ihlala ifuna ukwenza okwaphulene nomthetho zisuka inhloni ziyibambe ngoba ingqondo idinga ukubanjwa zinhloni mphulaphuli ubuntu bomntu ngamnye linani lenhloni zakhe mphulaphuli awungomntu sokuze ube ngumntu de wengeze inhloni ngoba inhloni zizo ezikwenza ube ngumntu nabo bathi kuwe ngumntu lo badalwa kuba wena inani lenhloni zakho ziyaphuphumala mphulaphuli phuthuma inhloni elilizwe namhlanje lilizwe ewe bantu kwethu eliswelekelwe zinhloni kube mibalo inhloni zinjalo mphulaphuli ukumnceda umuntu lento isisihlobo sakho soyike isihlobo esingena nhloni mphulaphuli ngoba umuntu ongena nhloni udala inhloni wenza inhloni xa ingena nhloni umuntu kuyilonto naxa ukhetha isihlobo lumka isihlobo esingena nhloni ngoba inhloni ziyamncothula umuntu ebuntwini ephila yena kodwa ufika abantu besuka kuye kancikane ngoba lo muntu wenza inhloni akananhloni mphulaphuli inene uthela umzalwane ngenxa yenhloni ngenxa yenhloni wabavumela mphulaphuli ilizwe lethu inene kuthe tshilili ukungabi nanhloni namhlanje kuthe tshilili ukungabi nanhloni phuthumani inhloni zidale ukuba uAmnoni angoyiki ukumdlwengula uthathe wabo uDavide naye ngenxa yokungabi nanhloni wambulala
uUriya uJezebheli umbulele naye ewe bantakwethu uNabhothi ngenxa yokungamnantloni mphulaphuli ziyakuncedisa intloni ziyakuncedisa lento idaloba akuhlonipha abantu abahloniphi wena bahlonipha kuba bayakubona ungumntu onentloni mfondini phuthuma intloni abantu abakuzondi abakucaphukeli kodwa indaba iphawulileyo kuwe unazo impawu zokwahlukana nentloni madoda mZantsi Afrika intloni uthe uSkhuphi azawubekwa madoda azawukhokelela ilizwe emva kwevoti eyona nto esiyicelayo kuwo zintloni madoda makhosikazi azakuphatha intloni sicela nje intloni khani sincede ngentloni madoda qhubani nentloni xa uThixo esakuninika ulawulo lesixhenxe loMzantsi Afrika kulo rhulumente makube njalo siyanithandazela ewe bantakwethu kunjalo ewe kona i-code of conduct ne-ethics ze-ofisi azinceda nganto ngoba intloni madoda sithandazela intloni makhosikazi mZantsi Afrika sizwe simnyama intloni madoda qhubani intloni